Takže zdravím všetkých odberateľov, začala nám súťaž o Battle Passy a skiny, emoty, to je na vás, čo si v tej hodnote vyberete. Že nám sa jedná, aby ste sa zapojili tu nám do komentov. Čím viac komentárov budete mať pod videom, tým viac môžete získať prvú cenu, druhú, tretiu, štvrtú, piatú. Uvidíme, možno, že dáme aj ceny úteky. Záleží, no. Bude se to vybírat na YouTube Lorak a Dave a Van Halm. Podle toho, jak budete komentovat, tak se uvidí, no. A chtěl bych to tak, nevím, zasekl jsem se přesně. Už máš pumpu? Jo, našel jsem na zemi zelenou. Nákadle, tady jsou dva alky zlatý. No, fajn. Ideme? Jo, no to musíte prostě komentovat, no a... Viac komentárov budete mať pod shortami, alebo videami, tak je to jedno, že či budú lajky, srdiečka, alebo no proste musia tam byť komenty. A dobré pro nás je, že my to nemusíme nějak ani počítat, nám to ukáže průměry, takže... Nám to ukáže za ten měsíc celkově na všechny ty videa, kdo jakoby to víte co, takže... Kto sa zapájal a ten vlastne, kto sa zapája, tak my vieme, že to sú naši správni odberatelia a tí si zaslúžia od nás získať skiny a battle passy, lebo nebudeme to rozdávať zadarmo. No to je... Zadarmo byste to taky někomu jen tak nedali, to musíte naplatit, že? Není nic. Kaj seš? Jináčí degeš. Ale ta pumpa by se mi líbila. Nebo tady ta? Ja som si zobral Vicky, kámo. Ne, kámo, já jsem buď tady ty, nebo já se nechám tady tu mytickou, kámo. Jasne, toto zoberiem sa aj dobrá tiež. A klídeče. Za náma. Hej. Vyžral kill. Nezabudnite nás komentovať. Čím viac komentárov, tým získate Více věcí. viacero veci, áno, a my potom vieme, komu máme dať čo. Yes. Tak zatím.